Arakan Rohingya Salvation Armyr kessú hákikot onoráre añí fusár gorí, onorá fúniba ki juab dedde. Koumor bútore e dugún tonzim uiththé, ín beggún bogowas tonzim. Ín añí hoiddí no, fura teknolojit mare ohón. Mor báinol, ziyán search goríba, yían tuñí ohón faiba juab. تو مجھے صرف ایک ہی سوال ہے، ارکان روہنگیا سلویشن آرمی، اس کے بارے میں کچھ جانکاری چاہیے۔ Arakan Rohingya Salvation Army, जिसे ARSA के नाम से भी जाना जाता है, एक रोहिंग्या उग्रवादी समूह है। इसका गठन म्यांमार के राखाइन राज्य में रोहिंग्या मुसलमानों के अधिकारों और सुरक्षा के लिए लड़ने के उद्देश्य से किया गया था। ARSA ने कई बार म्यांमार की सुरक्षा बलों पर हमले किए हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulamaye kiram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muúntu aziya kessú duniyabir hóbora hóbori loire onorar muúntu cúmar óilam. Hoiyún Allar waste hoiyún, sóiganore fúniyún, goltiganore nofúniyún. Allah gorok añára beggúnor háyatot, sehétot, rizikot, janot, malot, damakot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin. Allah pake tamam musolmanore giyó de ítara, asé de ítara, aibó de ítara, beggúnor somosto gunáre Allah maf ata gorok. Amin. Allah subhanahu wa taala añára fottí zonore háyat ennanore kodor gorí, ahératot toiyari goríbillai, koborot toiyari goríbillai, moutot toiyari goríbillai, fulsaratot toiyari goríbillai toufik enayot formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hazrot ól, aziya añí onorar muúntu kessú internationalor hóbor ar kessú groundor hóbor. Arakan Rohingya Salvation Armyr agoti hóbor iínottú cúru gorí añí. Arakan Rohingya Salvation Armyr iín mare to onora hoi faro, añí 4 háfta foijjonto takriban onorare update di no fari. Bout lorai ókkol óiye báiyain, bout cóhid óiye, ar bout gail óiye, ar bout kamiyabi óiye, alhamdulillah. Toi mor báiyain ól, Allah pakor ekkán boro niyamot. Allah pakor ekkán boro niyamot. Kiyólla? Allah pake kúza sára, maga sára onora añárare imani dolot di musolmanor fetot mare foida gora bái, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot banai. Mor báiyain ól, yáttu boro ar kimti ciz ki asé? Háttan asman, háttan zobin ek falda zodi de, ze imanor dolot onora añárare diye, yián zodi dusra faldat mare do, yiánor uzon bari ói dibo, alhamdulillah. Héto boro ekkán niyamot, mor báiyain ól. Toi Allah subhanahu wa taalaye aziya musolmanor bútore, caiye musolmanor halotot, caiye sodka goredde halotot, caiye dini mehénnotor halotot, caiye talibi elomor halotot, caiye bála amolor halotot, caiye mujahidinor halotot, hono ek hissat mare zodi tuñí zodi agar zodi duniyattú giyó goi, Allare razi goríbellai, bas tuñí kamiyabi. Duniyar mare tuñí kamiyabi. Lekin tuñí edde zodi hissa ginot mare táki baze zodi malikore razi gorí no fari de óile, uggwá januaror dam táibo, añár edde onorar dam no táibo. Allah añára beggúnore kimti boni Allare razi gorí zai faribálla toufik douk. Amin. ARSA tonzim ibá mor báiyain ól, yar age na beci hom maincé buzito, ehón alhamdulillah beci maincé buzi fare. Kiyólla? Yar age buzi no fare de manúic dui haçat fori giyé goi. Kiyór rictadar ókkol, kiyór family ókkolor zoriya, ekzone ubare support gore, ekzone ibare support gore, yiánolla buriyore tara buzi no fare. Ar technologyr komzuri accíl thaim ibár mare añárar decót. Alhamdulillah, ehón hár ekkán jinis available ói giyé goi, hár ekkán jinis sinite zanite beci asan ói giyé koumot. Ehón filhál Google ot mare só, ChatGPT t mare só, AI software ókkolot mare só, hár zagat mare Arakan Rohingya Salvation Army r cánot zodi fusár gore, ibá óilde Rohingyar zedún freedom fighter uiththé, iín beggún bokwas, oinno freedom fighter ókkol. Sébaiye uggúa, Arakan Rohingya Salvation Army uggúa bazi. Ibá óilde ebbare bilkúl ki, difa goríbillai, Rohingyar hókollai, zalim military r fokkótti tíyaiyé dé ducmonor mukabalat mare. Aññí hoóidde no mor báinol, technology, ehón technology r dour. Google ot mare, AI software mare zaiba né, ChatGPT mare zaiba né, hár zagat mare só. Hár zagat mare lok faiba. Lekin hotá cúru goríbar agote aññí onoráre Arakan Rohingya Salvation Army r kessú hákikot onoráre aññí fusár gorí, onorá fúniba ki juab dedde. Koumor bútore edúgun tonzim uiththé, iín beggún bokwas tonzim. Iín aññí hoóidde no, fura technology mare ehón. Mor báinol, ziyán search goríba, yían tuñí ehón faiba juab. To, hi ChatGPT, कैसा है आप? ठीक है? मैं तो हमेशा एक जैसा ही रहता हूँ, लेकिन आपके पूछने का धन्यवाद। आप कैसे हैं? मुझे पता है कि आप इस समय कठिन दौर से गुजर रहे हैं। जी, मैं भी अच्छा हूँ, शुक्रिया पूछने के लिए। ये जानकर अच्छा लगा कि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं। अगर आपको किसी भी चीज़ पर बात करने का मन हो, तो मैं यहाँ हूँ। मुझे सिर्फ एक ही सवाल है, Arakan Rohingya Salvation Army, इसके बारे में कुछ जानकारी चाहिए। Arakan Rohingya Salvation Army, जिसे ARSA के नाम से भी जाना जाता है, एक रोहिंग्या उग्रवादी समूह है। इसका गठन म्यांमार के राखाइन राज्य में रोहिंग्या मुसलमानों के अधिकारों और सुरक्षा के लिए लड़ने के उद्देश्य से किया गया था। ARSA ने कई बार म्यांमार की सुरक्षा बलों पर हमले किए हैं, जिससे वहां के रोहिंग्या समुदाय के खिलाफ सैन्य कार्रवाई शुरू हुई। ये समूह खुद को रोहिंग्या लोगों के अधिकारों के लिए लड़ने वाला बताता है, लेकिन म्यांमार सरकार और कुछ अन्य देशों ने इसे आतंकी संगठन माना है। बहुत बहुत शुक्रिया। कोई बात नहीं। अगर आपको और किसी चीज़ की जानकारी चाहिए, तो बेझिझक पूछ सकते हैं। Zorur. Toi mor hozorot ol, onoráre aññí ehón zibá niki fúnaiyí, ibá óilde AI r software ibá. Toi ibá ehón ducmonor mukabala mare toi ibá hámica atongobadi. Bormar zalim hókumotor nozoriyat mare ibá atongobadi. Toi Bormar zalim hókumotore zará support gore tará, tarár nozoriyat mare Arakan Rohingya Salvation Army ibá óilde terrorist. Lekin ibá koumor bútore Arakan Rohingya Salvation Army baze aró bout group asé, hono group or nam no lo. Aññí ibáre sirif eddur fusár goijjí, ARSA r kessú hákikot attí sinam forer, zanam forer. Ibá ei cis yián buzái diyé. Arakan Rohingya Salvation Army ibá uiththé dé kiyólla, koumor difar lai, koumor right or lai. Toi onorá buzí faijjó. Toi ítallai mor báinol, koumor tarikot zedúgun niki giya ókkol asé, hátiyaror party asé, iín óilde bokwas. Ehón technology r dour, añár hotá yó biccác no goijjó, ubar hotá yó biccác no goijjó, tuáñr dhakot tuáñr rictadaror hotá yó biccác no goijjó. Ehón fura update technology r uore. Onorá dekór, hoddúr torki ói giyói duniya. Lekin añára dinoré torki gorí no farir. Dinor torki mane ki? Nizor toiyari, akérator, koboror, hácoror. Allah buzíbilla toufik douk añárar. Hár cis available mor báinol. Lekin ektiyar añár edde tuáñr. Allah pake jonnoti yó banaiyé, jahannami yó banaiyé. Choice añár edde onorár. Tuñí jonnotor rasta zaile zo, jahannamor rasta zaile zo. Tuáñre jonnotor rasta zor kalla hoiyóre yó no baz zaibo, jahannamor rasta mare zor kalla hoiyóre yó no baz zaibo. Kiyólla? Yián mehénnotor zaga, emtihanor zaga, amolor zaga, yiánolla buli. Toi Arakan Rohingya Salvation Army 11 tarik, endilla 15 tarik, yar ekkána gorí agotiya aiyé dóile aró hoggúa tará jong goijjé. Beci báiyain ókkol cóhid óiye, beci báiyain gáil óiye, beci kamiyabi yó Allah pake taráre diyé, alhamdulillah. Toi koumor tarikot jomat ibá hók jomat, ibá hár woktot mare difa gorer ducmon loi. Kessú báiyain de yían mare sowal gorer de, sar, ítara video ókkol kiyólla viral no gorer, Mog ókkolore kiyólla viral no gorer. Mor báinol, larair hodún tortib asé. Larair hodún tortib asé. Ziín am publicity, ziín ó inor photo, inor video dahái fare. Ziín niki nizor guñir bútore, nizor controlor bútore cis ín dahái no fare. No buzó? Inor zoriya aró ulta kis ói zaibói. Buzí faijjó to? Te yián ódde war or rule. Israel edde Hamasor dormiyanot zedún maramari ó, onora só. Israelor IDF moredde inore loi zargoi, hono show no gorer. Zin midiyar through capture or, inore be show gorer de, kengori maze in show no gorer. Lekin tara high level de hísafe, tara cisigin duniyai sai fare, lekin kengori maze, kengori maze in hono sai no fare. Endilla Hamas maze de gin bilkul dahai no fare. Lekin andasor wara ho. Ehón mor hozorot ol, añára buzi sai. Añárar koumor bútore tonzim iba, alhamdulillah, 16, 17, 18, 19, 20, 24 foijjonto, 8-9 bosór foijjonto musalsol koumor hókolla buli fight gorer. To yar age na manúic buzi no fare, ehón buzi farer, alhamdulillah. Allah aró buzibálla toufik dók koumore. Jomat ibare ze zubane modot goijje, Allah pake ibare izzotdar banaiye. Ze male modot goijje, ibare Allah pake maldar banaiye. Hár ekkán cisor mazé manúic ibare Allah pake ezafa diye. Kiyólla ezafa far, kiyólla borkot far, jomat iba hók diyanolla. Jomat iba hók, 100 mazé 100 hók jomat iba. Lekin jomat ibar bútore yó dui tin rokomor manúic asé, jomat ibar bed loiyore use or. Ziyanor zoriya kessú olfo maincé buzi no farer. Kiyólla? Nam iyan estemal gorer, uniform iba, awas iba, mane ki nara iba, iyanolla buliyore bicíc maincé sini no fare. Tara gore hosuri, odode kiyólla nam, same zuban, same uniform, odode utarati cis iyanor uore bukot goram forer saza iyan. To itolla alhamdulillah iniyo ankorib no táibo, iniyo hótom ói zaibo goi. Kiyólla balar bútore hóraf yó cupi táke, Iranor bútore so, tarar bútore yó munafek ókkol, Hamasor bútore so munafek ókkol, ducmone kengori hoi fare, Hezbollah asé de iyan. To hár ekka, hár zagat mazé munafek igin, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor bokto lotik mor hozorot ol. Itolla ARSA iba, Allah pake, iba ARSA ibar morzi ibare raikké de no, ar Allah subhanahu wa taala, Allah pakor kudurotor morzi loiyore jomat ibare Allah pake kayem raikké de. Jomat ibare sirif koumor tarikot mazé zedún koumor party ókkol uththé, leader ókkol uththé, group ókkol uththé, beggúnor mossus ekkán jomat iba saf gorí destroy gorí felan, hótom gorí felan. Sirif mossus ekkán, lekin iyan óilde onora añárar mossus, lekin malikor mossus iyan no. Malikor mossus arekkán, iyan malike hoi fare. Lekin manúic bodoli faribo de, manúic cóhid ói faribo de, gayel ói faribo de, lekin nam Allah pake kayem raikké de. Nam honó dhilla hótom nor. Onora asó. Tolla Allah taala tarare aró modot gorok. Allah pake tarar uore rahamot, borkot, Allah pake takot, kuwot ata gorok. Amin. Onora yó dua goriba mor báiyain ol. Kúci lage añárattú endilla, añárattú uggwá jomat asé de iyan. Thaim uggwá mazé añárar uore hondilla zulum sitam ókkol goijje koume gine. Sirif uggwá jomat nai de iyanolla. Mone hoódde iyan gorí faijje tara, góror bútore goli, duanot, foñtot, hár zagat mazé zetónot zendilla sai endilla gorí faijje. Kiyólla? Sirif group no accíl de iyanolla. Zin group accíl, in óilde dalal ókkol. In group no, in ek lombor zalim ókkol igin. Mor báiyain ol. Itolla Arkanor zobinor mazé asé de group iba ARSA, onora monot rakiba. Iyan mazé tara zin niki jong goijje 11 tarikot Tomru elakat mazé, aró hokkán zagar elaka. Military mare din to alok. In gona sára military mara. Lekin ARSA maijje de kintu añára hoi no fari. ARSA 100 maille 40 zon maijje hoódde, 200 maille 100 maijje hoódde. Bec gorí no hoór, hom gorí hoór. Onora buzíso. Jomat iba andasor bútore, limitor bútore hoóde. Ó uginor nani no, koumor hátiyaror party uthí de inor nani no. Iba ziyan goribo, Allare razi goribar niyote goribo. To Allah pake tuñí Allare razi goribar niyote goródde óile Allah pake tuáñre modot no gorí hare modot goribo? Tarar amer nize Kuranor kanun mutabik zindigi gorer. Toi tarar mamur ókkole Kurane kanun mutabik zindigi no goribo né? Zara mainne tara kamiyabi, no mane de tara halak ói giyói. Hon sóiyi, hon golot, group ibar bútore bout rokomor maindor fuain asé hísabe cín gorí no fare. Toi e duwa jongot mazé zobordos ARSA kamiyabi óiye, almost jong jari asé, jong aijjó stop no. Military to dode háine háine mare, tuwai tuwai mare Mogore. Mogor himmot saf gorí báñgi giyói goi. Bout Mog dái goi, guñi felaiyóre. Ar hodún dar gude ere tara odode Moge mari felaiye. Zorgo kalla hoiyóre, bozdil hoi bade tara mari felaiye. Gura gura fuain, añí goda haliyar bidiyot mazé onorare hoilam. Gura gura fuain, fonná foribo de fuain, kuli boiye de endilla ham gore de fuain ókkol, goribor fuain ókkol. Mor báiyain ol, zendilla Rohingyar fuaindore use goijje system iba loi odode tarar maincor, ehón kella Rohingyar fuain to tara te furai giyói goi, estemal goitte goitte. Kuccu zai goi, kuccu basi giyói goi, kuccu ikke ikke giyói goi. To yiánolla buli Mog hon, na kaka ngare aziya, nakot zuk baijje fán lorai gorer, tarforeyó kobza gorí no farer. Balke aró tará zeddúgun base ókkol kobza goijjé, base beggún wafes military loi félaiye, tará zanda lagai diyé. Engon mariyó tokriban 17 ware Mogore jahannamot mari foóñsaiye military. Mor báinol, in godo 2-3 dinor agor hóbor. In beggún aijja añí mani foridde eçe cis, in beggún lok fa zai. Hóbor hoóde yián hóbor, mor báinol. Hóboror ebbere añára fúni inde sirif sunnot etobare. Koumolla, mozlumolla, duniya ummoti musolmanolla dua goríyum. Fura insaniyotolla dua goríyum, hedayatolla dua goríyum. Allaré razi goríbar niyote fúni inde, mor báinol. Cis iginor mor hono ki nai, wada hán nai. Lekin hók, hóbora hóbori lon don. Tó Allah taala saccai ganoré buzíbilla toufik douk añára beggúnoré. Ehón filhal Arkanor zobin gorom. Godo háliya tinnúa yáto arek zagat sairgúa añárar Rohingyar bóinain ókkolore Mog ókkole meddinci goijjé buli hoór, balatkar goijjé buli hoór. Zobordosti gorí, héntu kuccú Bangladecor ekula aiccé ilaj goríbilla. Yá báfi só, iín tó dórat foijjé dé. Aró hodún maa boin ókkolor sáte tará balatkar goijjé. Ziíne Mog bagi ókkolor fúañti sát der. Ziíne Mog bagi loiyóre fúañti juain óito hoór. Ziíne aijja zulum gorédde iínor fúañti sát dito hoódde óile, iín keéngorí koumor hók loi óibo? Onora keén hoó? Onora keén hoó, yián onora sinó. Lekin te toi honódin meça noóibo. Meça honódin hátta noóibo, mor báinol. Ítallai plan ibá Moge Rohingyar maa boin ókkolor sáte hodún ottacár ókkol goijjé dé, sirif nojuwan ókkolore dóri dóri detention ot raikké dé, zulum goré dé, yián be añára hoi fari dé. Hodún maa boin ókkolor sáte time to time rape ókkol gorér. Kintu kuccú link ói giyói dé video. Yián mor añára sini faijjí dé. Mor hozrot ol. Yá onora báfi só. Sairgúa maa boin añárar, añára saidde video ibá zará fúnor, tuáñr boin, tuáñr maa, tuáñr bibi, tuáñr zi óito, tuáñttú hoindala laito, kojin sanana laito. Aijja añárar gairot sáf gorí mori giyói. Aijja ducmonor mukabela mare hátiyar tulle di félai duwá thiya nile te añára fissá firi sai. Aijja añárar maa boin nojuwan ókkolor sáte ki suluk ókkol gorér ei Mog bagi gine. Aijja añára 1 mac diyóre 3 mac hámoc ói zagói, ekbar diyóre bosór thiya bon ói zagói. Mor báinol, aijja ducmonor kuwot barar, lekin añára nizor difa goróiya zibá guruf asé, ARSA, ibár kuwot añára hozone barar. Mor báinol, aró bolke hodúne guruf banaiyóre cis inottí ARSAr nam di diyóre luthar. Lekin tuáñr thiañ, añí 10 thiañ háiyum, Allah pake ekor bodolat mare 10, cótor bodolat mare 1000, 100% Allah pake wafes loi félaibo. Tuñí de añí hoiddo no faiyum, hoiddo no fariyum, keéngorí zaibo de yián. Ar zonor hók, mor báinol. Aijja só, tará edún zulum gorédde. Tarár zulumor bodola loibílla, koumore bodola loi dibílla, nizor wotonollai ARSA ye raite dine difa gorér, tarár hána, tarár táka, tarár hoindala muckil. Lagatar musolsol maramari. Mamuli hotá né, mor báinol. Toi tará to here, tarár family ókkol yó asé noni ground or bútore. Toi onora añára hók asé né báfa sinta gorír. Aijja didde ar dara onora añára boddo boddo hotá hoir. Mor báinol, aijja ducmone dóille onora añáratte thiañ nile. Gunda ókkole dóille thiañ nile, sontorasi ókkole dóille thiañ nile, APBn or fulice dóille thiañ nile, oinno oinno fulic ókkole dóille thiañ nile. Nizor musibot mare thiañ nile. Aijja nizor maa boin, nizor koum, nizor zator sáte goré de yiánor mare añáratte thiañ nile. Hondilla bor gorí añára. Ze zagat mare hóroca goram foribo, Allah diye de jan, Allah diye de mal. Ei zagat zodi hóroca no gorí, kal kiyamotor din añátte de tuáñtte hisab don foribo malikore. Tore tuáñr juwani di, juwanire tui hoçé hóroca goijjili? Tore añí juwani di, tui juwani hoçé hóroca goijjili, fusár goille malikore ki juwab dim, mor báinol? Hé? Tore añí dolot di, dolot tui hoçé hóroca goijjili? Yá añára báfi sai. Ek hodom na, mumikká na fissá maitto dibo Allah pake. Ítalla Allah taala buzíbilla toufik douk, mor báinol. Thaim ibár mare añárar maa boin ókkolor bodola loibílla fottí zone ziyán loi fari yían loi Allar waste modot gorí. Guruf ibáre. Guruf ibáre kuwot banai, takot banai. Lekin ibá mumen, un kafer, házaro kuwot bana faribo tará. Lekin mumenor mukabalat mare tará dul borabor uddá no, mor báinol. Lekin tuñí edde ze fucá oinno zagat, golot zagat estemal gorír, ibár hisab óibo. Lekin mujahidinor hókor uore zehón estemal gorír, ibár hisab no óibo. Ibár joza tuáñr hañsé transfer óibo de, mor báinol. Ar Arkanor halot onora hoi faro. Bangladecot mariyó, ehón ducmon ókkolottí nak tontonar, matá tontonar, gá oñrar, kiyólla? Tarattí muckilot fori giyói, tarar danda bon ói zargói. Tara hár rohomor try gorí sar, hár rohomor plan ókkol try gorí sar. Hono planot mare kamiyabi no. Kiyólla nahók, nahók munafek fasek keéngorí ere kamiyabi óibo onora hoó. Mumenore Allah pake wada goijjé de. Allah pake kafer, munafek, fasek ókkolor sáte to wada no raké. Toi ítalla mumin hár woktot mare zit no óibo né mumin. Allah subhanahu wa taala hár woktot mare tarare fel gorabar, muminore kamiyabi gorabar. Hé, hoto rohomor drama ókkol gorer, onora dekkón né tarar halot. Toi iín óilde mor báinol Arkanor halot, Arkanor halot iín. Bangladecot mare yódde sef Rohingya ókkol, ziínor uore zulum gorí farer, zulum gorí, foicá horí hásil gorer. Yar fore añára internationalor hóboror uzu zai. Internationalot mare aziya binnar woktot mare, binnar aguti, gonta 2 gontar aguti, Hezbollaye 80 wa foijjonto roket maijje. Héçe bútore hoggúa roket zaiyóre hokkán zagat mare foijje, Haifat mare, beci tobahi óiye, beci borbad óiye. Lekin Hamasor gín ruki fare de 100 mare 100. Hezbollar gín ruki no fare. Itarar gín aguti foranor sáte sáte oin dóri uçí zagói. Oin agagura saplai ói zagói, nifaite muckil ói zagói. Hezbollar gín beci atok, itar marai gín. Netanyahure aziya itar góre mare duwa drone attack goijje de éçe. Mane ki tar side ot mare gúrar zoli rak ói giyói, oin dóri giyói. Lekin Hamase maijje né, Hezbollaye maijje, aijjó ekarar no gore. Binnar woktot mare Hezbollar songothon ókkolore mari bila buriyóre, tar songothon asé hoiyóre, tarar commander asé hoi baade, Israelor Mossador torfottí maijje de, Behrutot mare, ziyán city asé, capital asé, yíanot mare maijje de, rajdanit mare. Mor báinol video bái, Rohingya Islamic Knowledge Channel WhatsApp or group ot mare dilam, channel ot mare dilam, onora saiyó kengori ore tobahi. Dhakotte manúic boicce de ítara do tottorar mor báinol. Channel ibá abbar añí goda hali hoi onorar channel ibá añí bon gorí di, abbar ítara loi hotabatta hoi abbar kúli di. Añí WhatsApp or channel or link ibá video ibát mari diyum, onora odode abbar zaiyóre join óiba. Ekbar mare join ói no farileyó ek din baade abbar try gorí saiba, dusara din mare join ói fariba. Toi filhal Hezbollah to Hamas ottú boro bout guna takot. Toi tarar mara di, tarar mara mare beci forok. Lekin maijje de héçe Netanyahur górot mare Netanyahu nai. Ite tor lorai cúru óile de ki Irane maijje de héçe tole de ki ite to meçer bútore kaman de din beggún. Óra thík thík kuccu gorí no farer. Kiyólla tar fisale sare mikká asé. Toi yián óilde mor báinol Hezbollar torfottí. Lekin Israele maijje de yián óilde am beci civilians ókkol cóhid óiye, lekin aijjó hodún moijje, akara aijjó no óiye, aile hoó de onarare. Yar forti mor Hozrot ol Trump uiththé lóti Iranot mare ehón politics ziín asé, ziín niki party asé, opposite party, iínore tingula diyóre sorkaror biruddé kéça gorí di fela, protest goraba. Toi lekin Khamenei ziba asé, supreme leader, ibá ekkán beci biyaram. Toi dua goríyum, 86 bosór foijjonto ói giyói goi boc ibar. Toi ibáye nizor fuare choice goijjé. Lekin yián aijjó confirm no, confirm óile onarare incállah zana zaibo. Tohón filhal Iranot mare yó halot thík nai. Kiyólla utarar Mossador chamber ókkolor giya ókkol asé, jasus ókkol asé. Maincóre thiañ diyóre, añárar eçe zendilla, Bangladecor eçe zendilla thiañ diyóre gorá fare, héndilla thiañ di manúic ókkolore tingula diya bawa. Toi Iranor ehón halot yó thík nai, Iranot mare mahol thík nai. Toi Trump to óri mottor ite to foilla cúrur mare pressure dibo de, Iranore dibo dua. Tar moksud sudda yián. Ite oinno Middle East ókkol loi bála táibo, cánti táibo, sunni dec yar uore ite ki di rakíbo, pressure di rakíbo. Toi filhal iín óilde mor báinol internationalor hóbor. Hindustanot mare tokriban bulldozer mare 40cán foijjonto mosjidore cóhid gorí félaiye. 40cán foijjonto mosjid Hindustanot mare. Toi iín mare añí onarare kuccu video añí show goríyum, añár dhakottí. Channelot mare onora zaiyóre saiba. Toi ere show gorí faille zodi fariyum, no fare de óile yó onora channelot mare saiba. Ere tolottí ziba niki video asé, ibá óilde uggwá Saudi Arabor ziba niki Hana Kaba asé, ibát mare maila fua ibáye behuda nase deriya. 2023 mare ba October 28 ot mare. Toi bulldozer mariyóre Hindustanot mare tokriban 40cán foijjonto mosjid cóhid gorí félaiye. Ibá uggwá óilde añárar freedom fighter or uggwá nojuwan bái. Toi iín óilde RSO r hodún mane ki, commander ókkol, sainik ókkol tara nomaz forer deriya. Toi yiánor cánor mare onora hoiba, kiyólla nomazor cánor mare hono kuccu hoi no farim, tarare hono añára, ellai tara Allar sáte Allar hókum adai gorer dua. Toi yián añára tarar ze niki burai lok fai yián be hoi farim de, yiánor cánor mare hoi no farim. Ar ere dua video di di Kabare, Hana Kabare hon time mare bena goijje yián, ar Arab ókkolor life hondilla accíl de, 64 mare tara tejere hondilla accíl de. Toi ibá 11 tarikot mare, 11 macot mare maijje de, Hezbollah torfottí maijje de riya, CCTV mare footage yián show goijje de riya. Haifat mare mari 70cán gorí félaiye. Toi binna ziba maijje Lebanonot mare, Beirutot mare, aziya 17 tarikot mare, ei boi de ibá riya. Añí onorare ehón photo di diba. Toi mor hozrot ol, iín beggún óilde aziyar fura update, onora buzi faijjó buli acá gorí. Onorar bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.